Установить модули. ХӀун еза те кхузахь? Юкъа ваьлла уже? Али, хӀара хӀун ю? ХӀара манипулятор ма яц хьуна тӀе. Али, йогӀун йо, йоцуш модуль къаьхьа ма ду. Эшаг. Иштта мел ваьхке, вес хьалаьцча. Ца йоьду ма яц хьуна, ца йоьду вара? Ца йоьду. А, хӀинца и ца еза вайшин цига? Вахана ма. Бензин, походу, дӀадер ду, дуй? Аса тӀаьхьа тасийна. Заправкаш хир яра кхузахь. ХӀара орта цхьа йоцуш ца ву. ДӀаваца цига, яхьа ма еза, лей баьхна. Заправка, ремонтная, сервисная тележка, хӀара хӀун ю, Хьолла иза ма ю. Топливная цистерна. УАЗик, ой. Топливная цистерна, ну, тӀаьхьа тасай. Разные, шо дорожь. Удлинённая, я, ладно, хуй её. ТӀаьхьа сан прицеп таса вал сан. Хала хир ю хьуна, тӀекхо хаттла. Хьуьлла ца гон уже дӀаволавелла Ӏам бохьула. Вай ши бревнаш тӀедоцца Ӏам ца еза цига? А? А сервисный тележка хуьй те? Машенаш кхечанхьа хьуьлчохь санна хьаоьцуш ма яц те? Иштта дӀавоьду-кх со цига. Охьа кху сервизам ца эша. Полный привод хьалалате. Ручник кисло, да, вели. Хьуна хаьа, стенга вогӀу иза? Хьажий, мича вогӀу иза? Карта тӀехь кхин гойтуш хӀума ма дац. Но блин. Дера ду-кх лесопилка кхоккха. ХӀокху подсказки. Выезжайте на топливную станцию, чтобы залить топливо в ваши модули. Хьо хьажахь, погрузка бревен аьлла гой хьуна, яздина, цигара дечкаш хьа а эцна, лесопилка хьаяа еза. Обалдеть. Подсказкаш. Очень разные задания, шут есть. Соьга подсказка это аж. Поезжайте на топливную станцию, чтобы залить топливо в ваши модули. Установите модули, которые могут перевозить бревна, и разблокированном гараж, нийса ца яздина. Хуй, короче, цхьаммо Соьга топливо. Манипулятор хьаэца боху. Ага. А, цхьамма и хьаэца, цхьамма бензин хьаэца. Цистерна хьаэца. Эца машенаш тӀе юттур хӀара-кх. Не, со чисто заправщик хӀара-кх. Со чисто заправка еш хӀара-кх, тӀаккха хьадийца. Хир вацара, переключить ца деш, машенаш лела ма ло кхузахь. Подсказкаш. Соьга бохург цара сайга тӀеяла цистерна чу йотта боху соьга, олу цунах. Бензин дотта боху цара. Бензин аьлча, хуй ю. ХӀокху налево вала веза маца. Ули хӀо ам чуьра валур вац хьал. Заправка вала веза, хӀун са, хӀара тӀаьхьа тесна хуй те иза. И чу ма вала, хьалавалур вац. Собар де, собар де. Собар де, йо, собар де. Хьо-м тӀе а хьош вац ма яц. Сан хьалавала гӀерташ ву. Оцу Ӏамах къаьхкина Ислам санна. Ела, буй боху. Ла чӀургаш полна чу йоьду. Ай, зверь ю ца боху Ӏайна. Дера полный привод латина меоху. Бензинан дӀадолуш ма ду. Эй, бензин дӀа ма даьлла го. Хьала 8 литров в минуту. ДӀаяхи, дӀаяхи, цу чохь ву со, ру, масийт. Бензинан ма ма ду заправка. Бензин, чё, тӀе я, бе бюзан, бензин, бензин ца дут моьтту со, чу гӀуьйру, солярка ду. По-моему. Лесопилка ю хӀара, бревнаш хьалха ду меттиг ма яц цара? Яц, яц. Кхуза хӀун дан веана вай? Кхуза хьо дӀаваха веза де. ТӀаьхьа прицеп йолуш я, Ӏайнаг санна йоьду. Кхузахь налево ваха веза маца. ХӀара хӀун ю? Аса обочина чу вале, саца вала. Хьокха хьайнаг санна ма ю хьокха. Я болуш да. Тама, а не юкъа сацай, урбо. А воло прям ла уйдеш. А сацай обочина чу вале, саца? А. Астагфируллах. Мин стол даур ярите. Хьо прицепо идваш арам ца ют. О, вай. О, не, квартира чу яма. Хача да вела. Да, тес хачу вай. А, раз идём. Охчол дьявол виш харук. Сец ма сец лахьта чохь. Оливия. Ах, хебо мара. ЦӀанне лерам чо чокка. Нейс вой чуйти. Вом. Я вон, зверь юх зверь. Просто дӀавоьдуш ву-кх вай сагет. ТӀе мо йохьтавала уьш. А хьаэцна аьлла, хӀун тележка ю хьаэцна? Эхь прицеп тесна аьлла, хӀокху цунах. Ца, суна хьалха сан КамАЗ яц те яра водар сан. Суна КамАЗ ма яра цига. И хьалхал карта хӀотто деш, ван лер. Хьалха хино дӀахьуш. ДӀагӀо, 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 дӀагӀо. Урал, Урал чӀогӀа машен хьу. Давай, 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 давай. Кхаца КамАЗ, да? А сенга вай, о? Али, со нийса вогӀу, тик дӀаверза. Давай, гурбес. А сенга вай, то вайн цунна тӀаьхьа хӀоьттина хьан вогӀуш ма вара. ХӀара хӀун КамАЗ ю те? Погрузка. Бревно шо тӀе дохкур ду. Ну, водитель хир вацара со. ТӀаьхьа хӀоьттина хьан вогӀуш волуш аьлла цо. Сразу хичхула де волуш, налево дӀаверза, сан нийса дӀаваха. Хичхула де хьан ваьлла, нийса Со нийса хьалха хьоьжуш ма вац. Так, со хӀума переключиться ма дора. ХӀокху юкъе GTA ваьлла. Ахьа, эца. Доступен бо. Хьайийти кхо. Манипулятор и? ХӀуй а яц? Трактор яц? Урал. Точка погрузки. Дихьа ю ма. ХӀокха юкъ погрузка бревен, совци лаьцна нийса точка. Погрузка я хӀинца. Манипулятор ма, я хӀинца дахьаш, я может. Манипулятор, и? А. Чувала хьажа хӀу боху. ХӀокху чувала веза. ХӀокху ван бревнаш охьадоьхкуш аса. И хӀу дан ялина военный Уралца? Важа хьан хилла герон тӀе дечкаш тӀе дехчахьана яллам. Хьо я тӀе яха тӀаьхьа тесса вуьйцу я, дӀабаяха. На, важа хьан ялла еза ас. Вукху тӀе мелла хӀума йиллур хӀара ас. Хьокхара хӀу до те? 0-0 бо. Топливо дац, ЕМ бара сан, топливо дац. Дела ма вогӀу, хӀу дан ялина тӀе? Топливо сиве ду-кх, ей буьйзам баьхна. Хьакхаьчча ваьлча да. 0 бо, цо хьокхара топливо. Е биса. Ара волуш бара хьаган ду. А ца вотар заправки. Сразу дӀахьайта кхуза хьавайтара. Дуьйцуш лаьтташ хьай. Вон, вай, важа манипулятор. Заправка ена ма я. Манипулятор я лош вулин. Ава со картан цхьа. Ах ты аш йолу. Точка погрузки, точка разведки то. Аде оцӀе йолой хьожуш цхьа хӀума. ХӀокху боху цара, поезжайте. Установите модули, которые могут перевозить бревна, боху. ХӀокху тӀе дахкалой те? Уьш аса ахьа а дохкаде, дахде, хӀума аьлла суна уьш. ЙогӀу веза те? Во. Уьш мича дӀадахьа дезаш? ХӀун дина? Иштта аса сан тележка хьаийца дезаш ма лера, разный яйнаш тӀе а ца туьйсуш. Вало хӀинца? Цуьнан къа де бензин ду баха, цхьа бензин ду. Баьчча яй башха ве. Донаг яй бац, кхин гӀо ю ца гӀий, со къуал бац. ХӀара мича дӀа дезаш ду? А вай хьавеанчу дӀа луш ду я? Да. Лесопилка ю кхо. Соня, чувствительно, зоя 15. Плохое соединение. ТӀе груз йолуш а, ваьлла хьалха. Хьо гӀаьхкан волуш вари со вуьйцуш. Хабар де, хӀокху юкъе йо, собар де. ХӀо? ХӀокху юкъ разблокировать йина. ХӀо ю? Бревнаш хьаэца тахь со? Хьаэца, эрам бензин ца дай, дӀаэца. Хабар де, пересесть. Хьаэца, хьавола, пока дӀаеана. Ара хӀокху. ХӀун бу, ма ца бу? Важу. О, чурк шаме, луте. Ата халим, а? Хьуьлла хьаеттина уткъа. Водитель а дӀавижинчохь. Машен дӀайиъна, вижина Ӏуьллуш ву. ХӀара пайда боцуш бревнаш ду, гӀан вай ши хӀола цӀа. Цхьа лакхара грузовик бревнаш хӀун аьлла? Короче, грузоподъёмность ца тоьа бара цо. Уьш ца дахьа вахьа, ца дахьа. Ткъа кхо очко бен ца ло аьлла, хӀорш тӀедехкий. Уьш мас беза очко уьш? БархӀ бацара. Дера ван, дечкан ду тхо. Там шу бара реально иштта хьалаьлла. Ну, на вот. Сигнал ца толочо. Иза хи чухула дӀаваллуш вара вайша? Тола. Дера вац оцу хи чухула. ХӀун кнопка ю? Дера ву оцу хи чухула. Цу чу итт шам вац, итт шам ца ваьлла. Ца ваьлла кхин нийса дӀавала веза вайша. ХӀун кнопка ю сигнал? G дара. Охо, ченаш тӀехь йогӀуш ма яц. ЧӀогӀа ма. ХӀокху шелара. Ваьлла. Валда. Ал делар, хьал йолу ца йолу. Хьал ца йолу. ХӀара Урал чӀогӀа ю ма ца. А, передний дӀаяйна хилла сан. А, полный ход. Я хьо блок диф аьлла гӀалат ца йича. Дика ца йоьду. И муха латайо? А, Q ну латайо? Q, E дара кхуьш. А вот это хӀун до цу блок диф? Мощность тӀекхетар кхунца. Санна хи чохь хьал ца йолуш, вот вайн дика мел дара. Ай, со саьнгучу ву. ХӀокхахь налево, да, цара? Да. А бак чуьра бензин ма гойту хьуна. Иштта бака бок хьо хьаьжча. Ма бакке хьажахь машина. Ма гойту. А, вон дера машина бакке хьажахь визуально. Суна-м ца го. Суна-м го, чохь тӀехь леста леш, ах бак. Бензин дукха со. 146 литров дисина боху. 88 литр го чохь. Диснаги. А, мича дахана? Ца. 279, 87 дисна. 330 не было. Хьан ван дохкар ду-кх. Ну, хӀун йина хӀоьттинарг? Разгрузить. 3 очко. Мас баре баллонах. Доставить 8 очков бо. Короче, 6 будешь, кхин цхьамма еачхьана шиннах. А вот я, подъезжайте к точке, воспользуйтесь манипулятором, чтобы погрузить бревна, или поезжайте на погрузке бревен, чтобы погрузить. Доставить 8 очков. А вай шина дала очкош мичахь ду гойтуш? Вай шина отдельно дац те уьш? V3 бо. По 8 бу уьш явно. V3 мичахь явно? Карта тӀехь суна тӀехула дукха даза. Доставлено шесть из восьми боху. А, шиъ дӀаяхьа езаш. Хьо вукху лесопилке иштта дӀадахьа дезаш. Короче, цхьаъ цига ваха веза, цхьаъ вукхунна ваха веза. Ага, кхоъ ю ши. Эра. Лесопилка. Шина лесопилке дӀа деза. Шиъ. Погрузка хьайн лууча ю, а лесопилка следующий. И мича ю хьажа? Бахьа юкъ Ӏаьржа точка бац. И Ӏаьржа кружокаш гуш шадерш. Задание. Открытый яц. Короче, лаха ваха веза цхьаъ. Цхьаъ хьуьллица ваханчий вахана, хьава веза. Цига точкан хӀоттина ас. Мича а вара, лахий? Та, лесопилка яц просто. Цига хӀотто ца беза, ца первая точка. Ца еза. Цига дӀаяхьа еза. Погрузка ящик. Кхеча. Минчара, а, минчара точка погрузки, лаха цхьа ши стрелка юкъ, цӀе, шиъ юкъ, отдельно. Точка погрузки. Цхьа лахара Ӏаьржа кружокаш дуй, короче. И лахара ши кружок, цхьа соединиться до метта, ю точка погрузки. Ю. Цига вуьйцуш ву. Цигара дӀа деза-кх цига. Хата цига вон, юха вогӀучу гена хуьлу. ХӀинца вайша ваханча, дӀа а вахана дац. Цигара хьа а эц. Цигара хьа а эц, цхьамма чу а вирзина, хӀокху охьахица деза, важа даьлча дӀаваха веза. Давай. Через эту лесопилку гой, чекхбовлуш бу къинех картан тӀехь. И дӀа дезачу лаха, лаха буьйцуш. Вон, короче, сон кхеттан, сон яхъе. Хьуна юхани обратно цига ваха веза. Цкъа заправке вахча хӀун дара те? Заправка мича ю? Бензинаш дӀа а долу суна. Хьажа ча. Йоцуш-м хӀара ма дац. Топливная станция аьлла хӀара ю. Генахь ма ю хӀара боху лайдича. Через мост, блокпост ю, цига дӀайолуш ву иза. О, дайла ю. Цига ван Ӏо, цига яй эс ван иза да. А бросить йина машен лаьтташ хуьлу кхуза. Ва цига ван Ӏо дӀадер ма ду. Дуй те? Ма дер, дер ду. Ас богам цан. Хабар де соьга, хийца ло йоху цига машен хӀокхахь. А? Ара муха олу карта чуьра? F1 тӀе дӀаден. Диц ма деллира. ХӀара хийца мичахь хуьйцура те? Ей бахьа воллура со цига. Мела хьаца хьо, вайша первый хийцанча хӀуьйцур. Со де цхьа минотан. Эй, хьалбуза валла. Йой. Тамела. Вуьшта ма зовла. Сун ван хьаьнгар шу. Короче, хӀокхахь хӀара кусок дӀайоккхур ю вайша. Хой я. Хьала тета. ДӀаеана яцара иза. Сайчул кӀезиг бензин долуш там. НахӀум ца еана. ХӀара мула тила, а? Всё. Ну, давай. Хабаре, хӀокхахь ца хийцало машен. А, хӀинца первый мичахь хийцара, а, хийца, хийца. Не, хӀокхахь юкъ цхьаъ. Всё, машен. Хийцало любой, по-моему. Вай же эцце вуьйцуш вуй заправке. Вац, бревнаш хьадаллуш. Молота. Та, фарнаш мула тура? Аш. ХӀара меттиг дӀаяккха аса гуйчу ваца. Обалденно. Капец, я заблудился. Нийса дӀаваха веза. Нийса вуьйцу хӀара. Дально ца тоху те? Кхин хӀун дально тоху, дика ма ю. Хеза ма седа. ХӀара монитор дика яц сан. ХӀунда? ХӀунда? Дика яц, жима монитор ю хьуна, дика ца до. Картан дӀахьош вара со. Мане. Иштта дӀавахана цига прям вичча хьо. Цу ша Ӏема хан ма яра. Мича вуьйда? Оккхуш. Валлай, поворот там хьале окху. Хала ца йо. Ица разный лесопилкашка дӀадахьа дезаш ду, а дечка дуй. Короче, картан тӀехь со хьан кхетарехь ши-кхо лесопилка ю. ХӀоранна хьан по 6, по 8 иштта охьадилла дезаш ду. Сразу кхоъ бен ца дӀало вайша. Ялх бен ца гӀур цигахь кхин алсам дехкало иштта. Тама, ас хӀара хьан оьцу топливо? Алсам. Диллор ду тележка йоккхала. Ас хӀара хьан оьцу хӀара машен, хӀара бензовоз ю, ю, ю. Хеза? ТӀаьхьа иза хӀара ма я, тележка хӀара ма я. Шорттачкашехь необходимо. И боху, аса йишалла цигахь. Платформа с краном. Платформа лесовоз. Удлинённая, да, он один. Сенго. Окха разворот. Ӏаьржа гуш ма. Юьхьул хьагуш ник кару кхайнагна. Свет фарнаш латте? Фарнаш дӀаерза ши баьхьа цига гаан цига. Дукха чӀогӀа Ӏаьржа йолуш. Хьан дӀадайна ма дуй уьш? Дер да. Сайчун чохь гуй уьш дӀадайна? Сайнаш летта гой хьуна? Со хьалвале тала вала да. Со свеча летта гой хьуна? Са го, свет тӀетоьхна йолуш. Сайнаг хьайнаг къастор яц. Аса хьалха дӀатоьхна серло ца го хьуна? Са серлоно дӀайоьдна гучар дуй, хӀу дуй, короче. Хьалха вала, хьалха вала, дӀаволу. Карел, карел, дӀаеана хьовса. А, дӀаеана. Летта юна, ца гойту, значит, хьовша. По-моему, из-за графики хардона. Са шайла хӀума тӀетоьхна ю. Максимум. Лесопилка. Раз, два. Ну, шиъ бен яц кхуза лесопилка. ХӀокху дӀа деза. Ну, неразведанная территория. Ӏаьржанаш ма цигахь меттигаш. Цигахь хӀун ду ма ца хаьа, хӀу задание. Гараж, топливная станция, погрузка брёвен. Лесопилка шиъ бен яц. Бензин а оьцуш, заправка а оьцуш, лесопилка йохуш дара. ХӀинца ахьа хьайгара брёвнаш охьа а даьхна, цхьаъ чекхъяьлла. А йолинаги, вайшимма йолинаги. А хӀара а яц йолу цхьанне заправка. ХӀора со сянгучу ву. ТӀаккха лесопилки меттигна ас цига дӀавоьду со. Хьавеана некъ дӀа а вахана, бакъдерг дийцича, ца вода, дича юкъа валур вац. ХӀара бензин дӀа а далахь, Ӏийса, хӀун дийр ду аса? Тоьар дац? 118 литров. Тоьар дара хьуна иза. Ой, хӀара-м чохь йиси со почти. Хьо сенга о? Хьо сенга вуьйцуш ву? Цига дӀавахана шух. Хьо нийса вуьйцуш вац? А, вац. Вац, карти ца хьажийра. Ас ала ахь сан тӀаьхьа хӀоьттина хьан вогӀуш ву? Сенга вогӀу? Налево, видите? Налево, лево мегар дац. Только направо. ХӀара хӀуй те, хӀара? Чохь серла ма сери те, хӀума ма ца. Вич хӀиттана, я деду. Со гӀо вен, лесопилка, со цига вовзаш, ма ван. Со заправке вовзаш, ма ван. Заправкан генахь яра. Дела дахь бу, и лесопилка сан генахь йо заправка. Нийса некъ барим сир дӀакхача. Хаттал, хатта бац. Ух ты, урон 3 хӀара мича ю? Давай, урончу дукхина ера. ХӀинца бен йина ма. Давай, моментом дӀакхочу карта. Уже блокпост я, кстати. Али, 119 урон еш, двигатель заглох ву. Ой, а удеш. Не знаю, а то я сам бомбу. Меллиш лело. Ригразук меллиш сяху. Четыре хьакхачах, 77 метр. И мувир ай урон ахталдо. Поворота, бомб, да. 32 йо есть. А, цигахь хьана вусару. Хьакхача со топливная станция. ХӀара цистерн хьал муй? Серлел хьал лела, кхы гара кхуза. Ага, сон. Али, хӀара цистерн хилча, вообще-то. Кхуза ван везаш ца хилла нас. Ну, юза ца еза, нахуй. А, 380. А, 380, ага, бакки мой. Ю, топливная цистерна ча, 1400 литр, ну. А, дечкаш вукху лесопилка яа еш яра сера. Яц дера. А, хӀинца тӀаьхьа ваш цхьанне волуш, а, яц, первый. Первый чин тӀе яа еш. Ю, завершить я. ХӀокху гараж ю, собаре гараж ю вуьц. Спасибо, достаточно бо. ХӀара дӀакъевли цара, ва юхкуша. ХӀинца, эц блокпосте хьан волахь, цигахь гӀовш кхеталуш, хьан дуьйцу чохь бинне? Бензин мел доцу шо? 89. Бензин бохуш нах делош вуй те вай? Цига мел тоьар хьуна цига дӀавуьйцу? Со-м сразу-м хӀара цига дӀа а вуьйцуш, цигахь кхин машен хьаэца дац, хӀара ваккхуш. ХӀунда гайта валара хьан и заправка шен, гайта-кх и дӀайора. ХӀара ца а шух, короче, хьуна заправка гайта. Вукхуна дечка дӀакхехьа. Иза хӀу ю, и лесопилкан. Точка погрузкан генахь ю ма, хӀара сан ближе яц. ХӀара-м елиса хьала ца йолуш. Хьо саьнга? Астагфирулла. Дела дӀа ца йоьрчуш хӀара, да? Чуг хьовзо дийзо. Хьаса. Ахь сан халам ца хохку ас бабу. ДӀа ца йоьрчу кхе? Разор, хӀара вообще медленно ма ю хӀара цистерна. Укхана налево виз. Ерза, ерза. Бензин хьоьгахь ду. Хьоьгара хьан муха вуьсу? Юххе кхоссахьа ас. Заправка. ХӀара дӀа ца йоьрзу, дӀа ца йоьрзу, изи. Хатт болуш. Ца йоьрзуш, мел хӀолла. Ялой тӀе иштта. Я ял веза дела. Йикъ ас. Полный хьализа. Так. А, точка погрузки, иза гена йоцуш. Цигара хьа а эцна, хьуьллий дӀаволлус, хьалелий сатухун. И ба, цига цхьаьний вуй дойша? Цу погрузки. А хӀара санна деза хьуна тӀе. Цигахь хир яра иза, вукхунна ма яра иштта. Волота. ДӀаерза, дӀаерза. Газ дӀахьеза вац, айвеш. Цхьа некъ хьалха беза тӀе буьйцуш. ХӀара бу-кх. Кхунна чӀулгашна сиха йоьрзу мац. Вона хӀара цхьа прозрачность летта. Хьо тӀеяр яй бац. И бензин гойтуш, шу чохь долу топливо гойтуш. ДӀа муха йо? ДӀаели. А вот. ХӀара юкъа сан кепа. А, цундела хьалон хьан бак чохь гуш ду. Иштта вала веза те боху, ахсан веза. Най, ай, правильно ж. Серлей лё. Наконец-то. А, тӀехвала вуьйцуш ву ше. Дера вац. Дера ву. А, со гараж, хӀокха. Не, со гараж ву. ХӀокха юхара дӀахьаьжча хьа гуш. ХӀокху машен гӀийта вал со. Недоступно бо. Мо недоступно? Гараж недоступно, ца гӀар. Хьуьллахь первый хийцинчохь хийцийла. Первый. Ава, висит. Цига муха? И хахкан дӀа вур. Вай машинаш дӀа ца хуьйш, цхьаьна тӀе Ӏаттинехь, там хуьлу. Задание ма яра вайшинна иштта. Я яра топливная цистерна, заправка я. А, тӀаккха дӀаяккха, задание дӀа ма яьлла, дӀаяккха. Хьайн хьалха хиларг хьаэца. ХӀара хӀун ю? Уьш маьӀ-маьӀнехь стрелкаш ю-кх со дӀасаяла. ХӀара хӀун ю? Средние бревна бохуш. ХӀинца шолгӀа ицце йогӀу веза. Лесопилка. Ули, йоккхуш хьала ма ца йолу, хӀун подъём ю? ХӀо ма ден, со кхеташ вац, со кхо сенга ву боху. Юха ву боху те со. Ах, лаьтта вон, ах, хӀара хаьрцаш ма ю со. Хьала гуш ю. Али, ма гена, важа лесопилка. Прямой тӀе бечу некъ бан а ма бац. Хьала мели я, тигр. Со цхьа кругаш туьйсуш вогӀу веза дерг. Хьан цига бензин эцна юха ву аьлла задание ю. Муха? Юха вогӀу веза задание ю я. Задача игры: доставить 8 очков, ну. Каждая лесопилка. А вуьш яц и подсказка, по сути. Яц, хӀун ду вуьш? Цига точка погрузки, эцалуш машен яри цига. Мича? ХӀинца хьо ваханча. Хьан гуш шуна яц, ну? ТӀаккха сан пайде вац, юха а ван, важа хьан ца эца. Важа хьан яли, хьуьлчун тӀе буьйр некъ вахбийна. Важа мел генахь ю, ван? Генахь. Погрузка дац, яц еш цига. Лесопилка генахь ю. ХӀа, хьуьлла назад. Ах, каца, а, сон вар. Представь, де, хьуьлла важа лесопилка йолчу букъ цунна тӀе буьйр. О, иштта круг тас беза, кхин цхьа рейс йиш йо. ХӀун тӀе буьйчу кхин некъ бу, хӀара бу цхьа. Хьо дӀавоьдучохь дерг букъ цунна тӀе буьйчу. КхидӀа вогӀу веза. Хьо вогӀанчул дӀа а вогӀана, налево, лучше метта. Со важа хьаэца вуьту, чорпа. И кхул тӀах аьлла йодара. И дика ура варсила. Ули. Хьаяллара шен де докъа яла. Окончательно, ё, это всё. Выполните ремонт или возвращайтесь в гараж, бо. Йохе. Ас мо йо ремонт. Выполните ремонт, то. Функция запустить тау, къара. А, двигатель. Елус, а вариант, харюк выполнить. Ал ца лет, къар. Цхьа ме еш хӀара, например, ремонт еш, са ерунда хӀара, та сан он тӀе вай веза хӀара. Момент, тӀаьхьа налево веза. Явно. ТӀаккха хьан волу лаьтта со тӀаккха? Хьуьйш Ӏебо. Ей эккхи деза кхуза. Аса хӀара дечкаш мича хьуьлу хьуна ремонт? Груз тӀе а яьккхина, вуьйцу хьуна. Выполните ремонт или возвращайтесь в гараж. Гараж ма вуьту. Карта хьан хаьржинчу тӀехь ас цкъа муха доцу хууш хӀара яц? Погрузчик яц? ХӀунда переключиться дара-кх, карта. А, аса дикъе. Иштта, иштта. Келнаг хорш движение юкъ. Хьажа, кхуьлу. А, 4 очко беза бу, недоступно аьлла, хьаэца. Понятно, машен та ящик ю. 4 очка уьш. Ю хӀокхо, бревнаш. 4 дӀалаьа. А, недоступно. Соьган 3 да, масала. Требуется для установки прицепа. Позволь возить груз средние бревна 4 очка. ХӀокхо. ХӀара ю, по сути. Алия. Рум курбу. ХӀокхунна кхин часть хир юй те? Эва, хӀара дика ма ю. Хьан саьнга вуьйш? ХӀара дечкаш дӀаяхьа гӀерта. Кочан яхканера. Цхьа а ца яхьана, хьайна ца яхьана дечу цига? Цига вуьйцу хӀу? Ах, някъ. Бен дӀабаьллаг ба. Астагфирулла. Эр вахьам ца вуьйрти. Управляющий. Так. Иштта хьалаваьлла. Понятно. Иза йохам бу. А. Вид от первого лица атта хуьлу. Цхьа дика ца гора, сан хьалха дика ца. Суна дика хета иштта. Урон 13, хӀара ну, уже. Скорость ручной муха дара те? Двигатель глохнет, во, вуч начал. ХӀокхахь по дороге тамашийна, хӀара хӀума бе. Вообще интересно, хӀума мац. Кайсам сохьта, а? Цхьа хӀума лес доступен бо. Бичча ма лаьтта со бо. Е-мое, айла. О. Кайсам сохьта. Я, занго вал. Цхьана а лесопилкан уллехь ю-кх. Хьакхайчис наконец-то. Карта тӀехь гур бу ас баьккхина некъ. Та ши рейс. Ар ши де дукъ йолу, ар соьга кхаьчча, дакъа узу, дакъа ца юьйцу, олу дела. Кхечухула де ца вало. Ас хӀу тӀе бревнаш дехка, ар меттера яц. А, да, ас йоккха иштта. Карена. Кхорей, серей ши ешик, цхьаъ йина иза. Ши иза. Цхьаъ ма еза. Сом генара яйе, шун хӀара дечу аса хьаэца. Йо, дӀадуьйкъа аса. Он 500 я, жизни уже хп. Уже 125 хьаэра. ХӀинца новкъа дӀаваха ца хаьа маца. Терам бу. Оццул лелех 13 урон йина. Дела, хӀокху тӀе пересадка чу дан. Хотя хӀокхо диъ хьо. Цу чу мас дезар аша цига? Восемь, да? Ну, цо бензин заправка ма яц. Ма яц, на, дитаса. ХӀинца цара от первого лица дӀа муха яккхар? Один, два, три, переключать. Точно, тайн. Али, хошо, нин кидне, али, лей. Оля. Де цхьа бревно ца делла хьо. Хуй а, яна. Типа дехкло, хьоьга йолчунна чолла дукха тӀе бревнош. Но уьш тӀедоьхкуш аппарат хилла специально осторожно. Соьга эга хьа ца оьцу, палца кего. ХӀокху юкъа и санна бензин дац. Дац. И хьан ейбег цунна улле ялийна, заправкин цунна иштта хӀума дан деза. Уже ейбег гена Ӏийса. И ши рейсам асийр ма чу со иштта. Цхьаъ бен зина ма яц. Цхьаъ а мийла ван точно. Вай шиммо хӀинца хьаэца, вай хьакхавер ван, генахь вукху велосипед ма. Ши ямаг шутан. Со уже дечкаш хьаоьцу, а вуьйцу. Водитель вац, водитель вац. Вац. Так. Нисса дӀавала веза. Ара метка заполнить ца йо. А, ца йо, йо, карта. Йо, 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 шо ца туда, йо, йо. Хаза, руса бензин, заправка, ая. Давай, давай, давай. ХӀара запомнить, муха запоминаешь, ма да, ша даг хаттам. Бу. На каждом углу карты тхьошуц. ХӀинца со дӀасаваханча, всё равно. А? ТӀаьхьа. Хьаэций я дечкаш уже? Хьаэца вуьйцу. ХӀинца хьаэца зугӀуш. Гена ма яра со, дукха ма яра. А, шу цхьаъ я дӀаяхча, кхин цхьаъ я еш хуьлу цига по-любому. А, тӀаккха шиъ я кхоьру вац, дӀакхочур. ТӀаъ ма ле, ахьа нагарна. ХӀара вахта чохь ца йисчхьана, опасный уровень воды бу. Дела, хьуна ца хуьлуш ца дийца. Дела, да, вай шиъ ца дийца я ву. Хьара ялам ца йо. Передний, задний, центральный, шайга лехка ма. Се яра? Чо айси яра? Жизнь диял, сиял. Чо айси? Бою чо газ мел твой. Ца йоьду. Но. Дел да, уж диаси, ваши дух диаси авилан, кӀорг делла кхар. Сон бензин латтош, вож гӀех кез мац. КӀорг лоте иштта. Жим диал вала да. ХӀара ца йоьду, цхьана нисса юккъа чӀогӀа иза. И тӀаьхьа город тӀе кхочуш долу хи дацара цигахь. Полный чӀург ша ван гучудаьлла. Дела. ШолгӀа рейс яш. Хьой. Дачкаш хьаэца вучу, уже шолгӀа рейс муха яа. ДӀа шух шолгӀа. Ну, уже цигахь гена ма дац, я хуш. Гена цигахь дацара, хӀокхахь юха гена. Цигахь санна, хӀинца, повар хӀинца, чана кхочуш. Дечкаш хьаэца вучу хӀу бара, уже хӀинца шолгӀа рейс хуьлу бу. А шолгӀа, последний рейс дечкаш ван дӀа уьш шуьй? ШолгӀа рейс ю кхара аса. Цхьа дечкаш хьаэцна дӀаяхана, первый рейс я, а второй уже. ХӀара хьакхар ду моьтту суна со ваха йинчу. Хине бос хийцина со кху уже. Али жим-жим, жим-жим йоьдуш ю кху. И карта тӀе а яьккхина, машен переключить ден сан тӀе. На жим-жим йоьдуш ю кху. До того геза. Газ просто держать еш ю кху. Суна хета яла. Дера юкъа жим-жим дӀайоьдуш. ХӀара-м ца вис, цхьанна чохь зуьйгахь чӀогӀа машен хилла, цхьанна чохь а ма ца вис. Суна ца гӀуш приключение ца йисана ваха. Первый со дӀавуллуш ма тӀехье машен юккъа, кхин хийцина а йолуш. Хийцар ца Ӏа зуне, со хӀокху тӀе веларц. Иштта Ӏаттитинехь хьуна атта. Де токъе йолу, хьалаяла, хьалаяла. Суна, хӀара цхьа чӀогӀа юкъа со полный бойгӀан. ХӀара ялам ца йолу, хӀара ялам ца йолу. Схьа боху де машен хийца. Машен муха вуьйцу, бревнаш дӀаш, хьан вухуш ву? Ну, ца хьал ца йолуш, хӀун дийр ду ахь? Ох ты, 18 урон ю муха? 200 йина аса хӀокхунна урон. ХӀара хьалха дӀайиттинарг ю. Общий урон 31, да? Ши ах хьала ма яьккхина, ши чу. Хьаржалле сих цхьа рейс яла, а? Цхьа рейс ишан дала. Ой, валло, хӀара канал шорваш ма ду кхузахь. Речка дора вуй вара, алца йолуш. Гавезар он со мо. Я, ера я. М? Ера я. Алца йолуш. Еле ты почти, ал. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Хьалели тӀе. Ух ты, почти. Уронаш. Цхьа жимачех яьккхина. Хьалати, хьалати, хьалати. Лати, лати, о. Хьавелира со. Хьале, вай ма чӀогӀа чу хьависина. ДӀавала, иштта мел. Ахь цигара и дечкаш хьакхашлен. Со цхьа рейсе кхойру. ХӀара. Обар ден, да. ХӀара хӀун олу цунах? Яха а йолуш, иштта дика ца йоьду. Да. Цундела бац. Кхашлес кху цхьа рейсе ма яц. Йийр ю боху? Не верю. Хьан некъ бовзарна, я там бу, амма. ХӀинца карта тӀехь вуьйш ву-кх со. ДӀавала, кхоьру вац со. Ахьа, и цӀе шуьйра шуна, со Ӏаяхча волу. Блокпост закрыт, только грузовики без бревен могут проехать. Кстати. О. О. Цигара кхуза ца яц, ма ду цара. Шен ден дакъа. Ас бара, ас кхо рейс айсийра. Ден вала, со ца волуш ву базар деза. А? Только без бревен. Цига охьа кхесса вола. Кхесса вола. Хьамо лен вола. Скейн. Разгрузить хуьлу цига, хӀун скейн. Скейн. Иццал. Бала, я, гана, дела, дела. Скинуть. А, всё, дӀадаьккха, дӀа ма зо. Ма бревенаш дац, аьлча дӀа ма зо, тха. А ялар хьайн ден докъа. Хаза просто. Иштта специально дина хьалха. Да, цигара некъ прямой ма буй, цигара хьоьга иштта хьа ца хие. Оккха ду. Короче, ма ю, аса кхача, кхача. Сехьа волу. Цу агӀон тӀехула, гун тӀехула сехьа валар. Дронаш охьакхийча сехьа ца валар. Ца волу. О, мотта. О, мотта кхийти. Бревнаш ван ма кхийца. Пост цхьана гӀуллакхана йина ма ю. Де доккха вай, шен пост цхьана. ХӀара бревнаш гӀо скинуть даьлла, тӀетаьӀна, там, кхел бревнаш, десант и. Цундела ца волу тхуна. Ну, хаийти аса бревнаш лаьтта. Хазарен дӀайолуш ю те, уьш дӀаяьхьча. ХӀинца-м дӀаяла мегар дарий? ДӀаяхьа новкъа мехала. ХӀинца сехьа ца ваьлла. А. Цхьа жирдин тӀе гӀолла дехьавала, гуш гӀолла дехьавала. Ца вало. Ох ты, чохь ма йисира, цӀа хала хӀума дацара. Со дукха лелла меттиг яц хӀокхуш. ДӀавоьдуш, хьавогӀуш, уже вернаш дийлина. Машен буху ваьхна, шух хьалха йолуш. Шозза бен хӀокхуш чекхваьлла вац, бакъдерг. Уже ца йоьду. Телда, чохь вуьш ма ву. Хьарам тӀе хьалаца всё уже, застрял я. Ну, да, хӀинца. Хьан цхьана а дукха хехкавелча хуьлу ма яц. Ай, юьххи. Ай, кариънаг йо йохха. Ай, нормально вообще. Цхьа УАЗик хила езара хьуна цигахь, ай, хьаэца. УАЗик юкъа схьаэца. Ара ма ю сразу чувал сразу. Сеч лото еза. Ар лошу. Уже чувал сразу. Индико еза, ма. Ма да, узма, са кара кхаьчча, дӀайо. А, йо. Им иштта дац. Вала чекхъяккхий карт. Хьо вийна са дог этӀира. На кхочуш хӀума. Дара юлун остаттан гӀаттал. Всё, Тамерлан Тигр, а я знал. Следующий карт хьаделла хӀара ду-кх цкъа. Дуйти. Гараж, Пройденное расстояние 6 километров. Мел лац? Жаль. 7300.